Anam er vaqıt medsestra edi, onen ebet men çoq yüre edim, hastalarğa da kirmege mümkün edi, morgqa da asıl qorqmay kire edim. Amma neçündir iç de bu zenaatqa ne, no, istegim yoq edi. Er vaqıt ayta edim, ana, oca olurım. Men öz talebelerimni şimdi de tanıyım, bilem, sevem, pek quvanam, Qırım gazetası oqusañız, anda bar, er yıl keleler. Bahtiyar dey, Znayete, vı ko mne podhodili i govorili, mına baq, Stasik, Stanislav, büyük, dülber, a sen kiçkeneçiksiñ, sen oqumaq kereksiñ, bilginen sen ep yeñersiñ, dep. Özüñ endi öyle aytqan laflarıñ aqlıñda qalmay eken, amma olarıñ qala.